Hello everyone, my name is Kit, and today I'm going to be reacting to episode 9 of That Time I Got Reincarnated as a Slime. It has been a few days since I last saw this, but if I remember correctly, um, we had Shizune and she ended up passing away. Rimuru, I forgot what his name was for a second. Rimuru ended up eating her, whatever you want to consider it, and now he has a human form. And we're going from that. Final note, I should take off my glasses. That way you don't have all this glare reflection from the light. The only issue with that is I am very blind. um, my screen is about my arm's length away. Both of these screens are, and they're blurry for me. Just like this. I am very blind. And I can't actually do any sort of reaction. I probably actually couldn't even read the subtitles without my glasses on. So I'm gonna put these back on now, and we are just going to get into this episode. I think that's all I have to say. So here we go. So this is episode 9, Attack of the Ogres. As per usual, there is nothing before. I can't speak. As per usual, there is nothing before the intro song, so we're just going to get past that and get started. Should I read what's on that when it says that? Because that's usually text. When you don't see text at the bottom here, it's usually text along the top. I'm not sure how to record that, or if I should, or people care, whatever. But should I start reading that out loud and like pause? That way you guys understand it and you can still read the subtitles at the bottom. There's something slightly in the way of my subtitles, so I'm just gonna move that. 順調順調俺が指示しなくてもそれぞれがちゃんとやってくれてる俺も楽できるしそれに俺にはやらなければならない大事なことがある You have a lot of things to do. よし誰もいないな修理完了っとしずさん形見大切にするよ Oh, that's cute. I do like the mask design. I don't think I ever said that. The face. Mimic human. すごくスムーズに擬態できるな人間の体だありがたい視覚に聴覚 Oh, the dog in the background I thought was... What I was saying was that there's a dog barking. I actually thought the audio was in this video, that's why I had to pause it for a sec. Anyway, back to go. Back we go. Back to play. 魔力感知の力か次はなあ大賢者イフリートを捕食したから分身俺も使えるのかな分身さえ含めイフリートの保有スキルは I love different skills including body double have been analyzed. Okay, so 早速試してみるか分身体 body double skill. なるほどしずさんに似ている前世の俺の要素はかけらもないななんという美少年女人の姿になった時の性別を確認しないわけにはいかないよなまあもう感覚でなんとなく分かってんだけどさちゃんと確認してなかったから息子復活ならずしかも中性いや性別がない Ah, I like that. まスライムって時点で性別とかなかったしな I did have a question way towards the I thought I stopped recording for a second. I did have a question way at the beginning because of him being a 37-year-old man in this body and the voice being on the higher feminine-ish side. I don't know. To me it sounds feminine. Just wanted to say that. I wasn't entirely sure what to call him at first. I was kind of like it, they, he, she. That's why I just considered to call him he or they. Especially since he's a slime, so did he really even have anything? Makes sense now. Answer. When using Mimic to assume a form larger than one's own, black mist produced by magical consumption makes up
makes up the difference. ってことは大人の姿も作れるってことか。 That's not an adult? No, I guess. This is anime. I just expect everyone to look whatever age. 男寄りにできるか。なかなかイケメンじゃないか。 That was not what I was expecting. 次は女寄りに。おおでストップストップ戻れ。いかん、大人の女性の姿にするとしずさんっぽくて背徳感が募る。報告は以上であります。あ、問題ない。ご苦労さん。ああ、それと今日もお食事は必要ないのでありますか。ああ、どうせスライムの体じゃ味がしな。おお、リグルド。今日から俺も一緒に飯を食うことにする。なんとでは今夜は宴会ですね。Has no reason to eat. Still wants to eat. But I guess it is a bonding experience, right? せっかく人に擬態できるようになったんだから、美味しいご飯食べまくってやる。 Oh, no. Just supposed to eat food. No bonding. No caring. となると米も欲しいけど、この世界に稲ってあるのかな。今度探してみるか。あったら田んぼを作って。リムル様、食料調達ご苦労さん。ありがとうございます。これから森へ向かうところです。今夜は宴会の予定だ。美味しそうな獲物を頼むよ。今日はリムル様も食べるっすか。おうよ。なんせこの体には味覚があるからな。いっぱい食べたらおっぱいも育つっすかね。 Stop. すいません。小豚にはきっちりと教育しておきますので。 It's それから because of the whole Shizu ご用意いた thing. しましょう。 Baldir. おう、頼むな。お任せください。最近は森の奥から移動してくる魔獣が多いので獲物は豊富なんです。何かあったのか。いえ、魔獣は環境の変化などで移動したりしますからね。大したことないと思うのですが。 They migrate. I don't know why I said that. Sorry. お呼びです Ranga. 我が主。ランガ、リグルたちと森に同行してくれ。何もないと思うけど、もしもの時は頼む。 I'm gonna move the fan really quick. Let's go. 心得ました。お任せください。遠慮はいらぬ。我を連れて行け、リグル殿。おお、かっこいいぞランガ。それがなければもっとな。 I want to see Ranga get a human form. I want to see what he looks like in human form. I want to see it. Give it to me. 俺はベルドラが封印されて And I want more Veldora. That wasn't English. And I want more Veldora. I need him more. Gimme. いた洞窟にやってきた。シズさんから受け継いだユニークスキル、変質者の効果を試しておこうと思ったのだ。誰の迷惑にもならない場所で。変質者は字面から受ける印象はともかく、彼女の思いが込められた大事な能力だ。その能力とは統合と分離、様々なスキルを統合し新しいスキルへと進化させ、つまりは新しい能力がポンポンと獲得できた。その一つが It's like it's like in video games when you craft stuff. She crafted skills using other skills. ない。これも使いどころを考えないとな。 You say that for every power. But I like that one. しかし本当にシズさんには感謝しないと。この仮面魔力を抑える力があるんだよな。どれ。 Instantly cracks. かい。 Aura was completely erased is what it said, I think. And then the faint aura you were emitting has been completely erased. There you go. カラバ。 In this state, you would be perceived as a human. よし。対外向けにはこの格好で出向くことにしよ I love how I asked at the beginning of this if you wanted me to speak about the things that you can't see on screen, and then I just started doing it for this. I mean, it's better than waiting for an answer, I guess. But if you don't like it, I guess you can just say so in the comments. う。似合うな。淡白だな。リムル様。 Receiving thought communication from Ranga. While they are fresh made. どうした。 I do want to say my friend said a name of a character that I don't even remember what the name was now without looking back, and I'm not going to do that because I'm in the middle of this recording. They did say that there was a character that I was probably going to like coming in around episode 9. We are in episode 9. We're getting a new character. 切られたんす。超痛いっす。落ち着け。傷は浅いぞ。 2 new characters? なんだお前ら。リムル様じゃないっすか。心配になったから来てくれたんすね。ああ、そうだな。元気そうだし、回復薬はいらないみたいだな。ちょっと欲しいっす。冗談言ってすまなかったんすよ。助かったっす。
4 new characters? I don't know. 5? ランガ I'm just gonna stop counting the new characters at this point. 主よ、申し訳ありません。我がいながらこのような I'm glad I stopped counting. リムル様、申し訳ありません。安心し If you noticed, I am, or if you don't like it or whatever, I am trying to speak more. I am trying to use it for the fact of copyright. For some reason, I have, even when I talk over it, sometimes YouTube still flags it. So I'm kind of trying to talk a bit more, as well as I did move down my screen, like the sizing of the screen down here, so that hopefully it doesn't show as much imagery and it doesn't flag me as easily, or as much, rather. あとは俺に任せてゆっくり休め。ありがとうございます。ランガ、この倒れている者たちはどうし I た？ splash them all with potion. 魔法により眠らされております。あの桃色の髪の仕業です。魔法か。なかなか厄介な相手らしいな。Okay, so we've got 1, 2, 3, 4, 5, 6. That's like 6 characters. 面目ありません。まさかオーガに出くわすとは思わず。Ogres. ゲームや映画だとこんなイメージだったけど、随分違うんだな。なんか鎧までつけてるし。っていうかどう見ても日本刀だよな、あれ。6人のオーガか。おいお前ら、事情は知らんが、うちの奴らが失礼したな。話し合いに応じる気はあるか？実力差は明白なのに、ゴブタもリグルも致命傷ではなかったし、警備隊のほとんどは無傷で無力化されてる。なんか訳ありか。I mean, that is a good thing, こ isn't こは it? こちらが大人の対応を。正体を表せ。邪悪な魔人め。おいおい、ちょっと待て。俺がなんだって？魔物を刺激するなど、普通の人間にできる芸当ではあるまい。はあ？ So the thing is an evil human? オーラを抑えているようだが甘いわ。 Oh, 正 no. 体を表すがいい。黒幕 Oh, か 'cause ら he's 出 wearing 向 the いて mask. くれるとは好都合というもの。 Wait, hold up. オーラを抑えているようだが甘いわ。正体を表すがいい。黒幕から出向いてくれるとは好都合というもの。俺の正体なんてただの愛くるしいスライムなのに。なあ、あのな。 Little slime. 貴様の言葉など聞く耳を持たん。 Just a second. I feel like I got a burp. Okay, I think we're good now. すべてその仮面が物語っている。仮面、待ってくれ。何か勘違いしてないか？ Oh, they think これ he's はある人 Shizu. の形見で。同胞の無念、その億分の1でも貴様の首であがらってもらおう。邪悪なる豚どもの仲間め。どういたしますか。どうって、お前はあの桃色を相手しろ。は決して殺すなよ。は。どうも裏がありそうだ。邪魔だけしてくれればいいから、残りは俺が倒すよ。So do they have like a grudge is the word I was looking for, like a grudge or something against Shizu, and now they think he's Shizu because of the mask? しかしリムル様が王が5体を相手することに。問題ない。負ける気がしない。さすがは我が主、承知。 Yeah. 舐められたものだな。真の勇気かただの蛮勇か、その度胸に敬意を払い挑発に乗ってやろう。後悔するなよ。お前は眠っとけ。 I'm paralysis breath. 悪いな。魔力感知で丸見えだ。でかい。ん？いや、丸見えってのはそういう意味じゃないぞ。誤解するな。転びそうですよ、お嬢さん。 Sticky steel な thread. んちゃって。 Body armor. Okay. さすがっす。あんなに簡単に。さて、あとはどうする？エビロンの風の真一息、ブラックスパイダーの年始講師、アーマーサウルスの身体 Oh, these 装 like- 甲、他にも多数の魔物の技を体得しているやもしれません。ご油断召されるな、若。 Young master. 俺が So 捕食した魔物 Red Boy is 獲 our 得した leader. スキルを一目見ただけで言い当てやがった。手の内を見せすぎるのはまずいかもな。ここら辺にしないか？そろそろ俺の言い分も聞いてほしいんだが。黙れ、邪悪な魔人め。だからな。確かに貴様は強い。だからこそ確信が深まった。確信？やはり貴様は奴らの仲間だ。奴らっおて。たかが多くごときに我らオーガが敗れるなど考えられぬ。 They think he's an orc? おい、さっきからな。黙れ。すべては貴様ら魔人の仕業なのだろうが。 They think he's an 魔 orc. 人。とぼけるな。 Does he look like an orc? それは誤解。わしも猛録したものよ。頭をはねたと思ったのじゃが。マジかよ。
リムル様。若は嬉しい。こっちはいい。油断するな。魔力感知をかいくぐり、多重結界と身体装甲をあっさり破ったのか。次は外さんぞ。どうやら万有の方だったようだな。I don't think I've said it yet, but I do like the group's overall designs for the ogres. I was gonna say orcs for a second because that's what we're talking about, but they're not. I like the overall design of the orc. There I did. I said it. Overall look of the ogres right now. 右腕を失い、発狂しない胆力は褒めている。 He's just gonna grow it back to the 一人 slime. で俺たちを相手取ろうとした。その傲慢さが貴様の敗因だ。冥府で悔やみ続けるがいい。 Oh no, he's just gonna attach it. Or reabsorb it, and then regrow it. That makes sense. Ultra speed regeneration. 片手を切り落とした程度で俺に勝ったつもりだったのか。 I don't think that's an orc skill. 化け物め。 Ogre. バカ。やったのか。 He's a slime. Fire does 残 nothing. 念だったな。俺に炎は効かないんだ。だが確かに俺はお前たちを甘く見ていたようだ。少し本気を見せてやろう。 Took off the mask. I know he got this big ass aura. よく見ておけ。 Black flame. あれはあの炎は Vivaranga is just like, 術ではありませぬ。あの炎を形作っているのは純粋にあのものの力のみ。炎の大きさがそのままあのものの力。もっと面白いものを見せてやろう。これが俺の真の力だ。あ、やっぱ封印しといたままの方がいいかなこれ。 look at how powerful I am. よしよしビビってるな。頼むからこれで降参してくれよ。 I wouldn't say that looks is scared. 若、姫を連れてお逃げください。ここはわしが。黙れし、凄まじいな。悲しいが我らでは貴様に遠く及ばぬようだ。だが俺も力ある種族、オーガの次期棟梁として育てられた誇りがある。無念に散った同胞の That explains the young master situation. を晴らさずして何が棟梁か。叶わぬまでも一矢報いてくれるわ。若、それではわしもお供いたしましょうぞ。そうきたか。まずいな。完全に裏目に出てしまった。お待ちくださいお兄様。この方は敵で。 And that also makes sense. I was wondering why both of them were the only two that had the like bloody eye drops, the dry eye drops underneath. That makes sense that they're brother and sister. And that also makes sense why she's the princess. ないかもしれません。そこをどけ。いいえ。なぜだ。里を襲った奴と同じく仮面をつけた魔人ではないか。お前もそう言っただろう。はい。ですが冷静になって考えてみてください。これだけの力のある魔人様が姑息な手段を用いて豚どもに我らが里を襲撃させるなど不自然です。それこそお一人で我ら全てを皆殺しにできましょうから。 Good point. この方が異質なのは間違いありませんが、おそらくは里を襲った者どもとは無関係なのではないかと。少しは人の話を聞く気になったか。もうこれいらないよな。 We didn't attack your village. 何者なんだお前は。俺はただのスライムだよ。スライム。 That was actually what I was thinking. I almost said it. スライムのリムル。本当に。ちなみにこの仮面はある人の形見だ。なんならお前の里を襲ったやつのと同じか確認してもらって構わない。ああ、似ている気はするが。これには公務の力が備わっているようで This す。 one contains anti-magic power. あの時の魔人はオーラを隠してはおらなんだな。では申し訳ない。どうやら追い詰められて勘違いしてしまったようだ。どうか謝罪を受け入れてほしい。苦しゅうない。やれやれ。一時はどうなることかと思った。まあここで話すのもなんだし、ひとまず村に戻ろうか。お前たちも来いよ。いいのか。いろいろ事情も聞きたいしな。そち There Rimuru goes, making friends. Makes friends with everyone. ら仲間を傷つけてしまったが。そりゃあお互い様だしな。死人は出なかったんだし、よしとしよう。すまんかったの。それに今日うちは宴会なんだ。人数が多い方が楽しいだろ。こうして理由もわからずに始まった争いは終わった。オーガの姫が昏睡の魔法を解除し、ゴブリンたちは目覚めた。オーガたちの怪我はリムルの回復薬で治し、
一同はムルたちの So if she could make them all fall asleep, the little princess, does that mean they all have powers? Well, I mean, I guess we did see the brother having fire powers, but they're like the, I don't know, royalty, because they're the clan, they're going to be clan leaders, or at least he's going to be he's the up and coming clan leader. So I wonder if the others have like powers like that. 村へと向かったのだった。そういえば名前は？いや、俺たちにネームドはいないよ。We have no names. That means he's going to name them, and that means they're going to get stronger, and they're going to look different here soon. I'm surprised though that they look like that and they don't have names. そっか、普通はないんだっけ？ But they look like that. How could you not think they had them? そっか。Was that him realizing that he had to name them now? Okay, so I guess they're gonna name them in the next episode. Probably. It's Rimuru, and I don't think he'd say no. No. We're at the song. I don't think the song's changed any. Either way, no ending scenes, so again, really enjoying the series. Hope you guys are as well. And I'm really wanting to see Veldora again. Can't wait for him to actually start. But I'm also really excited to see these new characters and see how they connect. Because who doesn't love some new characters, right? Well, anyway, that's all for today, guys. Bye bye.